Tamo swi tongse dara aro. Oi baba, tamo guri tongkha. Naigra di luk rok bwswk marwng tong, tini sansi do phailaijak. Luk khai sera. Aisi. Chwng tabuk Khoirpuro phai sobaijak. Mane Khoirpur bypass twi thanglaisinai. Bike ni halat naigari. Pura ses wngwi thangkha. Yango tongo yapri. Bo vlog tini, vlog khaina bagwi phaitero. Vlog khaina bagwi. Yango tei masa RS. O mane chwng tinta bike no total. Mongke bisi hakchal thaya, bisi long drive to thaya, plus tam sane Science City jora. Mane agini kwcham rok manwi tongo sama kheno oro. Science City o. Yango. Ojoi. Boni bwkha dong dwng dwng jabo Science City naina bagwi. To kan rok choya nai tongni ta. Oi do bike rok line khe berna. Boys and girls, welcome to my another vlog. Norok tei san vlog o phai kaham. So, hwnkhe norok bahai tongmai, aswk khai norok kaham tongmai, hwnkhe chwng tabuk hwnkhe Science City thana nai tongo, mane Science City waisa phano nukya ni bagwi chwng tabuk Science City o thana nai tonglaio. So, hwnkhe ayang tongo RS khungsa, hwnkhe tei kaisa Duke khungsa, hwnkhe chini MT khungsa. So, hwnkhe norok to saino man thangkha na thumbnail rogo nugwi, mane tam tam bike tong. So, mwswk explain khainani bagwi kun dorkar kwrwi, mane mwswk explain khainani kun dorkar kwrwi, norok thumbnail rok, title rok nugwi sai mankha na, mane bo jaga thani, bo jaga thaya. Chwng hwnkhe Science City rok waisa bo nukya kho hwnkhe iko omoni bagwi tabuk thang tolai da Science City o. Chwng hwnkhe norok choi choi se nai tongwi da video rok no. Chwng hwnkhe interest wngkha hinma tongo ang Science City rok. Mane chwngbo saimsiya buini video rogo, chwng buini vlog rogo nukmani se. Last time sana igi kinta, mane kusu naijaknani layek rok tongo, mane naijaknai manwi rok bahut kwbang kwbang tongo, naijaknai manwi. So, omoni bagwi no chwng tabuk tini kisa phaima ta Science City bo tabuk no iko phalai phalai iko tabuk no video chalok khe drop hwnkhe so hwnkhe norok choi sanai tongni video no interesting wngnai. Finally tabuk chwng Science City o phai sobaijak, tamo sanai thangjakya. First time Science City. Science City phu thangjakya mane bahut kojak kwtal khulok mano mo bisi to din degya kho. Tam sanai 3 year, 4 year rok wngkha na. Mane mwswk explain bo chwng saimaya plus swngnai khe saimano ta bwswk bosor rok wngkha. Mane bisi to bosor wngya ma hai ma tongo. Tobo thangnai khe ta ticket danai. Ni bai. Chal bisi. Twi, twi. Tabuk ticket na nai tongo, mane Science City hamnai rok ticket nangkho, omoni bagwi tabuk ticket thangwi kisa nai, ticket rok bwswk. ওর কি লাগবে? হ্যাঁ? বাকি নাই? হ্যালো? ওর কি লাগবে? Ei. Bang, bang diskiri, pasan bang diskiri so. Mane duita nana hi so mane bang diskiri. Ticket 30 taka. Ha? Ticket 30 taka. Ayo, ang aro tolo. To tong, ni to tong. Bhai sahab, ticket pho ticket, Science City ni ticket. Entry tabuk entry wngnai, so hwnkha khe borok rogo. I don't know, chwng saimaya tabuk. Jebo tai tondi. Yango photo rok nalai tongo. Naijak khe bisingo Science City. So hwnkha khe tabuk Science City o phai sobaijak. Tamo sanai first time Science City. Oboni bagwi tabuk. Yang tin te sir samiya. Biyang tola twi chwng gate samiya hade. Tobo thangna laini chwng tabuk yango. Yango. Hingke nwng sikang khe tang lama siya sa. Ang da, tar mane nong no bwswk si nong talented nai ta. Talented, bhai, talented. Talented. Oi, chabi nakha, bike chabi nakha. Ba dang lama siyo no. Fo, ba dok thepar siyo English. Bro, chwng English ringya bwle. Yapri pagal bana raha hai kya? Just phano hapdi, just phano gong kore. Bro, so hwnkhe oro kun naijina se nukjaya bwle ang ba. So hwnkhe norok naimanano. Bagwi first time bo durbin swnamani, mane talno naina bagwi bo durbin swnamani, hwnkhe tabuk bo oro mane mongni picture rok tongo ta. First time durbin bono swnamuna, ang bini mung maya. Oi ko bini mung na. Ang samiya mung tamo ro. So hwnkhe bro, I don't know explain, morok ang explain rok khaima glak, so hwnkhe norok comment khai sadi je saimanai, hwnkhe ang to explain khaimanai ni kok ya mane musuk ongko rokni science rokni rok, hwnkhe science rokni to kasa se kasa. Morok tam simi mo, tamo siro mo. 233 se mora je. Gori rok namo gori. Wow. What is this, bro? Prithibi. Mane tam simi mo iko, mane wall. Moro kai suma rok na, compass rok. Omo ongkono wall no. Tamo swi tongse dara aro. Oi Ajoy. Oi Ajoy. Oi dadu tamo swi tongse Ajoy. Hey. Hey. Explain de khaimano? Ba, yak bai film mano mukok se. Nono kha. Mane mai ke yak bai film ga engo i ko engo jak ting uta. But kok roi. Oi baba, tang guri to hoja. Oi kha, kamu bisa puding kha. Tong re. Do thwng gila. Oho. Acha, masa khabro mudla. Tam tam tongsa ro. Masa khabro mu. Thik, thik na ji, thik na ji. Oh. Nwng oro tamo, tamo, oi do, kola yapire, kola, kola. Do, do, te se kala. Kaka tamo ja. Pi bugure kisa. Tei naisina kwrwi da. ये तो सुरंग है। देखते फोटो उठा। फोटो उठा। Oh. Kuno mwsa khas kwrwi tam sanai, se naijina rok kwrwi, nus, nus nukjaya ang khe naijina rok. Naijina to tong, naijina kunu kwrwi. Uda. 3D tam, 3D entry. Omo khai tam bon sublo he. Te kun, kun das kwrwi blo he. Entry. Mane kisa kwtal sama wala. Dolok hwnkhe tabuk thangsinai science to kunu nainani layek si kwrwi, mane tamo se chwng to science ni student ya bwle, chwng science ni student ya plus chwng nainani hwnkhe kunu kwrwijak, so hwnkhe je science ni student rok hwnkhe nainani to kisa layek no, so hwnkhe ani to kunu layek kwrwi nainani hwnkhe, so hwnkhe norok video no naitongnai jak chaya sak hwnkhe video rok end khlai sibano bisi kolok khaiglak, so hwnkhe norok o jaga ni video end rok khlai sibano, chajak hwnkhe like, share, subscribe, comment khaidi, ta phukdi ta dolok muni muni comment khaidi.